biasa. Bisa moga. Itu waramparammu maka ega galu maloa dare. Keri tabungangnge, kendaraan, bola makkajijireng. Pura maneng nabali keluargamu. Purai nabage-bage anakmu, cappuni. Aga tu palisuko, benemu lagi nalatoni tauwe. Lattemu nalani tauwe, aga tu palisu. Maka melalui kesempatan hadirin wal hadirat, ini engka waramparatta. Cedde tu ini gak tu kita sara. Apa itu waramparatta, Pak Ibu? Ipasilolongmu matu. Kita dimintai pertanggungjawaban. Bahkan tapakkutana makkadai anu pole tega itu waramparammu namega. Detto ngomong-ngomong di tauwe. Iko hallalamu, alhamdulillah. Pertanyaan yang kedua, aga pada tangguh mau panrase mati te pandu. Aga mau gopang, apa mega tonga tau sogi na pasipulungi waramparanna. De nengka nabawi sakka nalo wasnas. Mabbage moni tapi tidak pada pole naganna. Apa ada ketentuan? Contoh, eko 100 juta, sakka'na 2,5%. Berarti 2 juta 500. Makkadaki, pekkoni pale. Ko 1 M, pakai mani bau. Rahimahullah, 2,5%. Ada bagus, Pak Ibu, zakat profesi namanya. Agi-agi jama. Melo. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur." Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala ta'ala fi kitabil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wa qala aidan, "Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun wa kullu nasi dakhiluha." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul karim walhamdulillahi rabbil alamin. Kalau bisa ditakut ko di. Dia mani kali tika ko Pak Budi. Wara seddi komiki bolo. Anu to anu masih engka mapeddi allona jamaah e. Hadirin wal hadirat, jamaah takziah rahimakumullah. Tasukkuru si tenrigangka lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, di mana Allah tak henti-hentinya Bahkan tak bosan-bosannya memberikan yang namanya nikmat, pappinyameng, pammase, benengi tania pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, wedding jaji de' gaga hadir, Pak Ibu. Inaro parellu isukkuruki. Makkotoparo salawa. Nania passalama lao ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi suruh pura nalantik Puang Allah Ta'ala ri lebo'na lino. Bagaimana caranya kita mendapatkan keselamatan di dunia dan insya Allah nantinya keselamatan dan kebahagiaan nantinya di akhirat. Hadirin wal hadirat, jamaah tazkiratul maut rahimakumullah. Nulle engka makkada, "Ustaz itu pura tunna kamu pimayae." Ini permintaan keluarga, Pak Ibu. Makkadaka make ga Ustaz, kada idi bawang. Kata pole itu gara cau. Bahanna cau. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Engka pasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadisnya, hadis populer, yaitu "Ightanim khamsan qabla khamsin." Pergunakanlah lima sesuatu ri wettu de'napa napoleki lima sesuatu. Yang pertama, waktu mudamu sebelum datang waktu tua. Nakkelorengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan Allah makkeda, "Pakkeguna memeng wettu malolomu." Magi ko to malolo? Magala maneng, gampang maneng ipigau agagae, Pak Ibu. Ko tame waktu tua, masuk umur tua, 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, ai. Pada mopa waktu 30 tahun, jamaah? Pada mopa? Di Nabi. Waktu tamalolo, Masya Allah, matatta maka tarra. Lainita guru majarung, makkokko sudah masuk umur tua. Ai, tidak ini guru majarung. Paringkalingatta. Maka to kanja waktu tamalolo. Sekalinya masuk umur tua, ini marumo nilai kalinya. Lainni napau tau, lain kalinya. Marumo ni mappangela. Hadirin rahimakumullah. Rambut. Oi, kassi pada igotta magaretta maka bolu. Sekalinya masuk umur tua, tellung rumpani. Engkana mapute, katona macalla, katona mabolu. Tapi engka to bolu, melo ko malolo, malli sisawer, atau sekali napirangi, ini sebenarnya tidak mensyukuri nikmat Allah, tangan aja itu mau pakai. Hadirin rahimakumullah. Agalakanni makkotopa itu. Maka tigala waktu tamalolo. Sekalinya masuk umur tua, megani. Megani rupanya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Iya manenna iya rupa ibu, SMS na tu malakal maut. Jamaah, SMS na malakal maut. Yang sudah masuk umur tua, de marigaga matu ko lisuki, maccammi-cammi. Kada magaga ni lo tappaku makkukue. Aja tata meleleng malolo. Maka dari itu, hadirin wal hadirat, jamaah tasya rahimakumullah. Nasab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pakkiguna memanni waktu malolomu ri waktu de'na pada poleki waktu tua. Eko matoani pada salama. Melo lenynyani pakkulitta. Yang pertama. Yang kedua, naseng Nabitta, waktu sehatmu sebelum datang namanya sakit. Apa beto ni madising male, mulai, Pak. Coba kita lihat saudara-saudara kita, ko rumah sakit maka iya kasi koreng. Apa yang terjadi? Rumah rasa jolo, jolo atau rumah pajagana? Biasanya tu pajagana jolo, jolo. Apa tanang itu makkada malasa kita, napole biasanya matinya. De nakkada matoa kita uri. Nigi-nigi nadapi waktunna. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko pole amatengnge, de nagaga sitawa, Pak Ibu, de nasitawa tau. Tidak ada tawar-menawar. De naweddingi pamaju, de to naweddingi pamundur. Ko nadapi metoni passuke'na Puang Allah Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadirin rahimakumullah. Itakkallaki madisi-disi. Takkulle-kulle memang. Rajin-rajin memang lo abbere jama masigi aja ta malasa panapaki millau. Iko to malasa aja mite bati, Pak, itu luar biasa. Itakkan pada madisiki. Mari kita memanfaatkan nikmat Allah yang diberikan. Pesan Nabi yang ketiga, waktu luangmu sebelum datang waktu sempit. Takkalle engka kesempatan. Mari kita pergunakan kesempatan ini. Alhamdulillah, engka pergunakan ini waktu tetale ditale sara. Tudah-tudah cinappa kemarin kali ini. Luar biasa tu, Pak, palanna. Masaro lebbi tudah cinampe ki, namassempajang sunna 1000 rakanna. Aja na 1000 rakanna jolo, Pak, Bu. 100 mo rakanna engka digapura. Jamaah, engka napura massempajang sunna 100 rakanna. Namo tetap-tetap nyawa dari itu, Pak. Tapi alhamdulillah, pahala ini kita dapatkan. Onro hebatna ro idi umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pesan Nabi yang keempat, wa ghinaka qabla faqrika, waktu kayamu, masaginamu, ri wettu de'napa napoleki yang namanya kefakiran, kemiskinan. Nawereki dalle Puang Allah Ta'ala. Mari kita manfaatkan harta benda yang kita miliki. Mitai mata itu, Pak, Ibu. Taniatu engka maneng, belum tentu ya punnai maneng. Berarti tersappa yasengnge waramparang, Masya Allah. Cauki ri jalo lo tapi. Lo timoro, lo wattang. De nakkada bosi-bosi mapella essoe. Untuk pasipulungi yasengnge waramparang, harta benda. Pamegai, ujung-ujungnya kita tinggalkan. Isalai moji pale. Maka dari itu, tataro laloi makanja iya waramparatta, Pak Ibu, tapi ada sih yang madeceng. Apa ternyata, Pak Bu, napole Puang Allah Ta'ala itu pale waramparang ini, nakkelorong itu Puang Allah Ta'ala ya bagi sesa. Ilaleng akoranna Puang Allah Ta'ala, para malabina narampe makkada, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Nasaba Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu, infakkanlah." Tabberengngi sesa itu dalle nawerikki Puang Allah Ta'ala, cedde togi, mega togi. Lo ri laleng anu napurioi. Apakah itu infak, sedekah? Utamanya zakat, ri wettu de'napa napoleki yang namanya kematian. Narimakkuannaro masalah malebbi ke hadir. Engka nawerekki dalle Puang Allah Ta'ala, cedde togi, mega togi, Pak Ibu, manfaatkan semaksimal mungkin. Aja lalo tassikkikengngi. Apa engka togi to liro kedona. Ittiri gellang, pakkujambata, dena melo cippe, dena melo kurang. Nasengngi cappu makkurang waramparanna ko nabberengngi, nassumbangengngi. Napassusakka. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Engka siddi hikayat apa itu? Kurang lebih demikian. Engka tau napatuo Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye linoe. Bahkan dilengkapi dengan harta benda, metta tuo ko lebo'na linoe. Ini cuma bicara galu, mati galuna. Dare makatoloang, kegani oto maddupa-dupa merena, engkani Alphard, Fortuner, dan lain sebagainya. Pokoknya mega warang-parang. Ulawanna makatoloang, ulawanna benena. Siddi bawang sayangnya liwe ekke'na. De'na melo mabbereng warang-paranna, naseng cappu. Singkat cerita, Pak Ibu, ipamate ko Puang Allah Ta'ala. Iyaro wettunna naipamate, ilaleng kuburu'ni, dengan izinnya Allah, nappitanni Puang Allah Ta'ala raja kuasangenna makkadae, iyatu ku mabbereki, yabberengngi waramparatta iyaro, apakah itu infak sedekah? Kegani yabbere bagian ko janda-janda tua yang kurang mampu. Itu malebbi ladde, Pak, Ibu. Tasappa kasiro janda-janda matoae. Weddingngi bantu, apa de nulle makkareso tu. Iko maloloe magala mopa, tapi de wakkada aja molengngi maloloe. Iko mega melo ibage, cappui to matoa, ale matoi maloloe. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ipitang ko Puang Allah Ta'ala, infak, sedekah, sekke'na, sumbanganna ko masigie, nappai borang. Borang mabbatta langi. Dia berteriak, dia berprotes. Eh, Puang, magi nalappa tapitanna, okko mani dalam kuburu. Liwa pale kanja'na ko mabesse tauwe. Massidekka, massumbang, massekka, dan lain sebagainya. Apa yang terjadi, Pak, Ibu? Mariloni ko Puang Allah Ta'ala. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Eh, Puang, liwa pale kanja'na Puang ita paling susahka kasi cinampa ko lino. Eh, ko weddingngi Puang, sijammoje. Engka wassele'na galukku makeloangngi, kupane tu maka eda. Melo na mabbage-bagengngi. Melo na pasu sekke'na Puang. Engka dara sikola maka loangngi. Kegami tabunganna maka ega. Emas, dan lain sebagainya. Melo ni kasi mabbage, nappa melo mabbage-bagengngi apa? Mitani kanja'na ko mabesse tau. Mate malaikae. Minga moko ga? Tanana lino, alam barzani, alam kubur. De'na nawedding lisu ki ko lino. Terutama na ko alam barzah. Bisa moga. Itu warang-parang maka ega galu maloa dare. Kegani tabungangnge, kendaraan, bola makkajijireng. Pura maneng nabali keluargamu. Purai nabage-bage anakmu, cappuni. Aga tu palisuko, benemu lagi nalatoni tauwe. Lattemu nalani tauwe, aga tu palisu. Maka melalui kesempatan hadirin wal hadirat, ini engka waramparatta. Cedde tu ini gak tu tali sara. Apa itu waramparatta, Pak, Ibu? Ipasilolong matu. Kita dimintai pertanggungjawaban. Bahkan tapakkutana makkadae, anu pole tega itu waramparammu namega, de to bengong-bengong tauwe. Iko hallalamu, alhamdulillah. Pertanyaan yang kedua, aga pada tanggupe mukri panrase mati te pandu. Aga mugopang, apa mega tonga tau sogi napasipulungi waramparanna, de nengka nabawa sakka nalo wasnas. Mabbage mogi tapi tidak pada pole naganna. Apa ada ketentuan? Contoh, eko 100 juta, sekkana 2,5%. Berarti 2 juta 500. Makkadaki, pekkoni pale. Ko 1M, pakai mani bau. Hadirin rahimakumullah, 2,5%. Ada bagus, Pak, Ibu, zakat profesi namanya. Agi-agi jama. Meloki tukang cukuru, tukang batu, pabbalu-balu. Ko engkai pole lalenna sulengnge 10 juta, makanja ko passu memang berarti 250 sebbu. Ustaz, mega ladde ko 100 sebbu, 10 juta, 5 na pale juta, ko 5 juta berarti 125 sebbu. Cedde mi, Pak, Bu. Jadi na mega ko melo kiri kedai pula siatu. Pappetani, paggalungnge 5% pertanian. Contoh, duppaki 40 karung umpamanya. 40 lebbi karung iduppa, iyaro lebbinna ipake ni marongkoso. Iye 40 karung inaro bersini, iye manero ipassu sekke'na. Siaga persen? 5%, berarti dua karung pa na cocok. Namake paggalung silessuretta maratu karung naduppa, patamanni sumbangan okko masigi 500 sebbu, nasenni sekke, tania sekke iyaro. Passidekkani sumbang. Hadirin rahimakumullah. Talalani sara makkada maki ustaz. Anunna mi tau ilmu apa maneng. Galunna mita ilmu. Berarti bagi dua. Tapi pamana. Nasi lalu. Pertanyaan. Jamaah. Oh, jamaah. 40 karung dikurangi dua siaga mani? Hah? Arua. Matematika dunia. Coba kita lihat matematika na Puang Allah Ta'ala. 40 karung dikurangi dua karung mancaji 52. Iseng, Bu, tapani, Bu. 52. Ustaz manengka. Siddi kaya bereang, napaggenna ke 10 Puang Allah Ta'ala. Nah, dua. Itu paling cedde. Bahkan sampai 700 kali lipat. Ilalenna surah Al-Baqarah, Ali Imran, kalau salah, kok pernah rampe Puang Allah Ta'ala. Masalul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil ila akhiril ayat. Bettuanna iyaro ayatna Puang Allah Ta'ala, perumpamaan, contoh, eko engkaki mabberengngi iyaro waramparatta lao laleng anu napure Puang Allah Ta'ala. Apakah itu infak, sedekah, zakat? Ibarat pohong, siddi to pao. Iyaro to pao pitu takkena. Setiap tangkai engka buana 100, berarti 700. Makkotoniro akkalarapangenna waramparatta yabberengnge lao ri Puang Allah Ta'ala secara ikhlas. Nasellerekki Puang Allah Ta'ala sampai 700 kali lipat. Hadirin rahimakumullah. Nappani Pak Bu, eko makanja'mi sekke'na waramparatta, insya Allah 70 abala napabelai Puang Allah Ta'ala. Napabela. Jadi hati-hati ini to masekke. Engka matu masekke bali bolata. Nengkalingi cara mai wennie makkedai ini de to, de to na cocok pale pole ni pasu sekke. Ne napaloni ni patami sekke. Pura itu yo malaikat. Yo ko Puang Allah Ta'ala, malaikat. Pasellei ko bali bolana tu liwa sekkena. Patujui. Naudzubillah, tahu aja, Pak. Maka dari itu, harta benda yang kita miliki, tataro makanja, Pak. Bisa saja harta benda yang kita miliki sekarang, iya tu waramparatta makaega, wedding nasabari napatamaki Puang Allah Ta'ala lalenna suruga. Wedding to jaji harta benda yang kita miliki, apa liwa sekketa, Yaitu nasabari napatamaki lalenna ranaka. Jadi idi parellu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pesan Nabi yang kelima, hayataka qabla mautika. Hidupmu sebelum datang namanya mati. Tuoki ri lolona linoe, Pak Ibu. Nawerekki Puang Allah Ta'ala umur. Mari kita manfaatkan semaksimal mungkin. Tataroni ni makanja. Engka to engka nasiruntu Nabitta sibawa malaikat Jibril, lama dia berdialog di penghulu ceritanya, mappasettu malaikat Jibril. Kadai Muhammad, pudangi tasi umma makkadai isma sitta, fa innahu mayyitun. Eh Muhammad, pudangi tu umma makkadai, tuo memang no puji-pujie, siaga ittana melo ki tuo ko lino silakka, iyaro makke gala, magala memang engka tu matu nengka melo ki ciaki. Mau tidak mau, senang tidak senang, pasti kita tinggalkan dunia ini. Ini lino sementara nih, Pak Ibu. Cinampa mi ko lino. Pada to rekeng passompe taransi mi je ko lino. Niki lisu kampong ta akhir suruga. Tapi engka tu pensaratanna, maccapi tuo lebo'na linoe. Iko makanja mui bateta tuo lebo'na linoe. Agi-agi nassuro Puang Allah Ta'ala ijawai sibawa madeceng, insyaallah. Salama. Utamana sempajatta. Hadirin rahimakumullah. Kehidupan di dunia ini hanya singkat, cinampe bawang. Ini perlu isi dengan amal-amal kebaikan sebagai bekal untuk dibawa luar akhirat. Apa iko makurangi bokotta ta, bokotta namiloki lokkuro alam barzakh, selamat ibai. De' temmaka rasa. Hablum minallah itu paling. Jangan lupa hablum minannas. Apa engka to silessuretta, iko sempajang de' nikala. Rajin mabbere jama. Rajin mappuasa sunnah, pokokna. Tapi maromo to masalah hablum minannas na. Mabbere jama to lumbe. Si salah-salah. Tapi itu gaga kapang kuri. Jamaah, itu na gaga. Digaga na. Alhamdulillah, kuri na gaga, kuri kampung atau di engka mupa si bombe-bombe. Iko engka pale taruntu, sumpulolo tapalu, tapudangi makkada dega gunana si bombe tau. O parellu tapudangi kada melo tongamoki gaji tama suruga. Iko makkada melo, aja na tasibombe. Apa de tu gaga ilalenna suruga to sibombe. Sisala-sala de gaga. Iya mawata paru, Pak, biasa engka makkada, "Ustaz, pole ni je melo dampa na de na melo." Leppa me ini. Ini ko kamu makkadoai. Taruntu tu, Pak. Apa passangka namo mega pakkasiwiatta, narekko engka bombetta, mappasilolongki matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Manummu ko ri coco. Iya massangka ko ri sala, labani, ya bere maneng ya mala jakka majau. De pernah kurang kasi pole. Apa napoji metto mangani tu wettunna okko linoe. Jadi mega tu matu bakkaro. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Yang terakhir, almarhum Andi Nur Alam, manusia biasa seperti kita, Pak Ibu. Saya ulangi kembali, makkeda taddampengi kasi, siapa tahu tappasala. Apakah itu perbuatan, kata-kata, kasi kedo-kedo, taddampengi maraja. Yang kedua, utang piutang. Iko pale engka, silakan berhubungan keluarga yang ditinggal, engka anak nappa. Tegero dini tahallalaka bani, padahal ko sumpulolomu tahallalaka luar biasa pala mate pagi. Sarekkoammengngi makanja ya jottongenna to mateta. Hadirin rahimakumullah. Saya pesankan kepada keluarga khususnya putra-putrinya, engka tu waramparang nasaleki tomatoatta. Aja lalo gara-gara iro waramparangnge namelo sisala-sala. Apa uppanna tallangeni tu waramparangnge, Pak Ibu. Gara-gara iyaro waramparangnge, de'na tasewa ada, siammakkorenni, siaga ittana sibombe sisala-sala, sipottopu ittana icalla tomatoatta iyaro kubur. Naudzubillah min zalik. Maka dari itu, seluruh jamaah pada loni meng kita renungkan, lisuki matu bolata, iparissa-parissa rita makkedai, mega-moga persiapan, upassadiana aleta, iko pura itanai, pasti ada jawaban makkedai makkura-kura. Kita berusaha itamba-tambaini pamegegei, makkuraga pekko carana makkura dosata. Apa namo mega dosa, ko mega paha amalatta decetta, ko mega tu dosata. Jadi, makkokko berusahaki setiap hari, setiap saat, kurangi mero dosata. Ipamege istighfar, astagfirullahaladzim wa atubu ilaih, astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Yang terakhir sekali, jadi lupai. Biasa maneng itu lao sera-serai keluargata ko engka malasa, bahkan engka madang. Biasa nobbiki makkedai, "Eh, Mbo, jappi-jappika, aja lalo tatolai. Agi-agi mani bacangi, agi-agi apala. Iko inna lillahi, ya tonaro." Tapi tabiccu bisa batta. Masih lengamu keluarga, inna lillahi nawa bacangi keluargaku. Tapi ini tapasanna dari gurutta. Iko loki massiara to malasa. Namo de'pa namadang, parellu dibacang. Ye kanja'na engka wijenne. Majenneki, nappa tudakki okko lucci sebelah kananna. Tudangi pura istighfar tiga kali, syahadat, salawat tiga kali, nappa ibacangi iyaro atau ibicikangi okko cilinna atau dena namenna, dena namenna dikasih. Ibacangi makkedae, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Ikkatallu makkuni baca. Iko purani riladani, "Ya Allah, ya Rabb, e Puang, iko kamu pakasi umurna tapinrengi tomatoatta, keluarga, pokokna ko to malasa iye. Engka mupa umurna Puang, angkat penyakitnya ya Allah." Tapasau pura lasanna, tapajjappe kasi Puang. Iye moko nadapini angadana, nadapini wettuna Puang. Talumuang, talumuang lalo kasi. Ibarat amadana. Hadirin rahimakumullah. Saya kira inilah barangkali sempat sampaikan. Lebih kurangnya mohon dimaafkan sebab tak ada gading yang tak retak, tak ada manusia yang tak bersalah. Innallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.